opportunity osinikeze yona okokuba size sizothetha nabantwana, sizobathandazela. Eyona nto ibalulekileyo unyaka usaqala yinto yokokuba siphakamisa ii-altars okanye siphakamisa izibingelelo zikaYesu ezikolweni. Siyazi ke bazali ukuba umtyholi akalalithi iBhayibhile, uyagquma unjengengonyama efuna nabani na kuthi azamqwenge. Xa ebona ezi ntsana zingaka ufuna ukuziqwenga umtyholi. So silapha ke ukuzobaxutha abantwana kumtyholi, silapha ukuzobabeka kwisibingelelo sikaYesu. Njengoba bekhula bakhule bemoyika uYesu, bakhule bemthanda uYesu. Siyabulela ukuthi sibona abazali bekhona namhlanje kwizikole bekhe sahamba kuzo bayakhalaza ootishara bathi abazali ababonakali ezikolweni. Siyacela ke bazali njengoba senenzile ningayeki, because kuthiwa iphila yabazali yeyona ibalulekileyo ekugrumeni abantwana. Bantwana bam, silapha ke also kuzonikhuthaza njengoba nikhula, nikhule ningabantwana abanembeko, nibamamela ootishara, nibamamela abazali esikolweni. Xa nisenza loo nto leyo nizawusikeleleka. Uzawuthi noba uyafunda iincwadi zakho uThixo akusikelele ngoba ungumntwana othozamileyo futhi ngumntwana omamelayo. More than anything silapha also uzonikhuthaza into yokokuba njengoba nifunda nje, nifunde ninayo into at the back of your mind yoba niza kuphumelela futhi nizawuba zezi zinto nifuna uba zizo. Asifuni ke into yobana ngaba nithi xa nizibona abantwana bam nithi sawuphelela epostam. Anizophelela epostam. Njengoba siqalile nje principal, asizobiyeka umane sizapha sizothandaza nani. Sifuna abantwana sibahlohle ngoYesu futhi sibahlohle into yobana ngaba bayaphumelela. Nokokuba kwakuthethiwe ezimpilweni zabo kwathiwa asoze baphumelela, asoze babe zinto zanto, namhlanje siyawarivesa loo magama ngegama likaYesu waseNazarethe. Futhi abantwana nasemakhayeni bazawukhula